Ҫак кунсенче Василий Ржанов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче журналист, драматург тата патшалӑх ӗҫченӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Асӑну каҫӗ тӗлне музейра тӑван ҫӗршыва юратнӑран курав йӗркеленӗ. Кунта ҫыравҫӑн хайлавӗсемпе, сӑн ӳкерчӗкӗсемпе тата документсемпе паллашма пулать. Вӑл Муркаш районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Василий Тимофеевичӑн пӗчӗкренех вӗренес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ. 10 тултарсан шкулти стена хаҫачӗн редакторӗ пулса тӑнӑ вӑл. 12 ҫулта вара икӗ пьеса ҫырнӑ. Вӗсенчен пӗрне шкул сцени ҫинче те лартнӑ. Шкул пӗтерсенех республикӑри «Канаш» хаҫатра вӑй хума пуҫлать вӑл. Ленинградри театр институтне пӗтерет. Унтан вӑрҫӑ пуҫланать. Ҫапӑҫу хирӗнче паттӑрлӑхшӑн Василий Ржанов Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗсене тивӗҫет. Тутарсен паллӑ Булатов хушаматлӑ генералӗ пулнӑ. Вот унӑн аса илӗвӗсен кӗнеки пур. Эп вӑл кӗнекене аллӑмра та тытса курнӑ. Булатов генерал ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Василий Тимофеевича вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫапӑҫура пысӑк паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗн ятне илме тӑратнӑ пулнӑ. Анчах та, шел пулин те, штаб, ҫар е дивизи штабӗн автомашини нимӗҫ самолечӗсен нимӗҫ самолечӗсем пӑрахнӑ бомбӑсен айне лекет. Штабран нимӗн те документсенчен нимӗн те тӑрса юлмасть. Василий Тимофеевич вот Совет Союзӗн Геройӗ ята илеймест. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Василий Ржанов Шупашкарти халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн пекех ӳнер ӗҫӗсен управленийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Шӑпах ҫак вӑхӑтра республикӑра культура ҫурчӗсене ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха, тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра, ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Театр Василий Тимофеевичшӑн пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Сатира пьесисем, драма хайлавӗсем, фельетонсем, очерксем ҫырать вӑл. Вӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене яланах хапӑл туса йышӑннӑ, зал тулли халӑх пуҫтарнӑ. Татьяна Раевская, Республика.